Ihe danyere Obinna n'anya. Something fell into Obinna's eye. Ndewo. Our lesson for today is titled Ihe danyere Obinna n'anya. Something fell into Obinna's eye. But before we start, we're going to look at 6 words we'll learn from this story. And these words are dabanyere, dabanyere, fell into, dabanyere, fell into. Akwụkwọ m dabanyere n'ime mmiri. My book fell into the water. Dabanyere, dabanyere, fell into. Ịfụ ụfụ. Ịfụ ụfụ is the verb to hurt. So if I say aka na-afụ m ụfụ, my hand hurts. Or isi na-afụ m ụfụ, my head hurts. Ịfụ ụfụ, to hurt. Ibe akwa. Ibe akwa, the verb to cry. Ibe akwa, to cry. Nwa na-ebe akwa, this baby is crying. Nwa na-ebe akwa, this baby is crying. Ibe akwa, to cry. Akụkụ. Akụkụ, beside. Akụkụ, beside. For, blow. For, blow. Megharịrị, megharịrị, moved. Megharịrị, megharịrị, moved. Ready? Let's begin, ka anyị bido. O nwere ihe dabanyere n'anya Obinna. O nwere ihe dabanyere n'anya Obinna. O nwere ihe dabanyere n'anya Obinna. Anya na-afụ ya ụfụ. Anya na-afụ ya ụfụ. Ọ na-ebe akwa. Ọ na-ebe akwa. Nna ya kpọtara Obinna n'akụkụ ya. Nna ya kpọtara Obinna n'akụkụ ya. Ọ chọrọ ịfụpụ ihe dị n'anya nwa ya. Ọ chọrọ ịfụpụ ihe dị n'anya nwa ya. Ọ chọrọ ịfụpụ ihe dị n'anya nwa ya. O ji aka ya abụọ meghee anya Obinna. O ji aka ya abụọ meghee anya Obinna. Ọ bịara nso wee fụnye ya ikuku n'anya.
Ọ bịara nso wee fụnye ya ikuku n'anya. Ọ bịara nso wee fụnye ya ikuku n'anya. Obinna megharịrị anya ya. Obinna megharịrị anya ya. Obinna megharịrị anya ya. Ihe ahụ dịbu ya n'anya adịghịzi. Ihe ahụ dịbu ya n'anya adịghịzi. Ihe ahụ dịbu ya n'anya adịghịzi. Anya anaghị afụ ya ụfụ ugbu a. Anya anaghị afụ ya ụfụ ugbu a. And so the words we've learnt in this short story are danyere, danyere, fell into. Ịfụ ụfụ, the verb to hurt. Ibe akwa, to cry. The verb to cry. Ibe akwa. Akụkụ, beside. Fụọ, blow. Megharịrị, moved. In conclusion, always remember that practice makes perfect, and that each effort you make brings you closer to your Igbo language and cultural learning goals. Komesia. See you on the next video.